парус улын лым вывті 29 кайтсёрфер чукӧртчисны Ханты-Отын. Ямал-Ненеч да Ханты-Мансий кытшъясысь спортсменъяс ордйысисны ӧдӧн. Став петкӧдчысьыс уджалісны тӧвкӧд. И поводдяыс эз торк татшӧм водзмӧстчӧм. Финн-йӧгра олӧмысь выльторъяс йылысь висьталас Наталья Муравьёва. Ордйысьӧмӧ пырӧдчысьяслы колӧ ӧдйӧнджык воӧдчыны финишӧдз. Та дырйи колӧ венны сьӧкыд трасса, медшӧр мытшӧдъяс — джуджыд лым да чизыр тӧв. Ветер есть? Тӧвыс эм, та вӧсна позьӧ планласьны, поводдяыс абу жӧ лёк, шоныд. Ме думысь, талун зэв бур лун, медым ордйысьны. Тӧвлысь ӧдсӧ арталӧны анемометрӧн, секундаын 12 метра. Сноукайтинглы тайӧ зэв бур. Тӧвлӧн вын вылӧ подуласьӧмӧн бӧрйӧны и паруслысь ыджтасӧ. Спортсменъяс венласьӧны лызь да сноубордъясӧн. Шуам, Сургутысь Илья Турбаев парус да лызьӧн ӧддзӧдчылӧма 90 километрӧдз. Сылӧн кывъяс серти, кайтинг — тайӧ кыдзи велосипедӧн ветлӧм. Ӧтчыдысь кӧ велалан, сэсся некор нин он вунӧд. Знакомство с кайтом началось, когда меня отец... Водзмӧстчыны кайтингын менӧ ышӧдіс батьӧй, сійӧ уна во нин ёртасьӧ тайӧ спортыскӧд. Кайтӧ кутчысигӧн нин казялан тӧвлысь збыльвывса вынсӧ. Та вӧсна колӧ кужӧмӧн вӧдитчыны паруснас. Дистанция была тоже интересная. Трассаыс вӧлі зэв сьӧкыд, ӧткымын инын коліс венласьны тӧв да мукӧд спортсменъяскӧд. Та дырйи коліс на видзӧдны, медым кайтъяс эз гартчыны ӧта-мӧдыскӧд. Доволен гонкой, очень доволен. Ордйысьӧмыс зэв ёна воис сьӧлӧм вылӧ, ставыс кажитчис. Час пыралам чумӧ, чай юам да шонтысям. Медся бура асьнысӧ петкӧдлісны Сургутысь спортсменъяс. А Ямал-Ненеч кытшысь войтыр шедӧдіс сизим призӧвӧй места. Это самый шик в такую погоду. Тӧвыс кӧть и вына, но сноукайтинглы тайӧ вывті бур, парусыс пыр кыскӧ тэнӧ водзӧ. Ордйысьӧмыс бура муніс, та дырйи некод эз доймав. Сноукайтингысь матысса ордйысьӧм мунас Ямал-Ненеч кытшса Ярсале сиктын. Сэтчӧ кӧсйӧны волыны Россия пасьталаысь спортсменъяс. Наталья Муравьёва, «Юрган» телеканал, Ямал-Ненеч кытш.